ʻeku fua he kolosi kuo hili. Mamahiʻi au ʻe he ʻOtua, tauhi ʻene tamasiʻi. Te ne fufū au hono ʻaofinima. Lolotonga ʻeku fua he kolosi kuo hili, mamahiʻi au ʻe he ʻOtua, tauhi ʻene tamasiʻi. Te ne fufū au, te ne fufū au, te ne fufū hono ʻaofinima. Te ne fufū au, te ne fufū au, te ne fufū hono ʻaofinima. Pea ko e kelesi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofo maʻu ho ʻaloʻofa he fahu kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa mo e fāmili, fai pē ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō. Ko e ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Mālō. Pea mo e fahu, ʻa tulou atu, ʻa kotila. Toka pē ʻi he falakepa he pongipongi ni. Mālō. Fakafofonga fakamālō ʻa e ʻulumotuʻa. ʻOti. Fakamālō atu faifekau, fai ʻetau lotu he pongipongi ni. Mālō. ʻE hiki ʻaki e fakafetaʻi mo e tuku kolōlia ke māʻoniʻoni ʻa e pule ʻa e ʻOtua ʻi hotau loto fale. Neongo ʻoku faingataʻa, ko e ʻaʻahi ʻa e ʻOtua ko e fakakoloa ia ki he kau vai ko ē, neongo ko e fakamasiva ʻi hotau loto fale. Mālō atu ki he fāmili, husepāniti ʻofaʻanga, Tafakila, Manu, Misinale, ki he fāmili ʻo Lolo, fāmili ʻo Lieti. Mālō. Lau mai pongipongi ni, ʻetau fakakakato e fakaʻapaʻapa ʻi he tuofefine, ko e faʻē, ko e kui, ko e mamahiʻi ʻo Kalaisi mo e kaungā pilikimi he lotu. Mālō. ʻEtau fai e fakaʻapaʻapa mo e lotu he pongipongi ni, ʻetau ʻi heni, ʻetau fakafetaʻi ai ki he ʻOtua mo e lotu. Mālō. Fakamālō atu he maʻu ivi faifekau. Mālō. ʻEtau ange ke pehē pē ʻaho ni mo e ivi ʻo e kelesi ʻa e ʻEiki. Fakapulupulu ai fakaʻapaʻapa ʻa e fānau paea mo e toenga ʻoku mamata mai he ngaluope mei muʻa. Moli. Tautolu pē mo e siasi mo e fāmili kotoa. Ngaahi maheni mo e kaungā fononga ʻe fekia. Mālō. Tau fai e fakahekeheka ʻa e ʻaho. Mālō atu. ʻE ʻi ai e kiʻi fakafofonga lea ʻa e ʻulumotuʻa. Mālō. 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 ʻE, ko e loto fāmili. Kole atu pē faifekau pē ka. ʻIo. Pea mo e toenga e siʻi kau fāmili, kau muʻa ko Fonga hono kotoa pē. Ko e kole atu pē, ko e ngaahi ko au pē, ko e siʻi taha, ka ko mau hoa pea mo ko e tautete, mo ʻAna mai Tonga ni, ko mau ʻosi uma pē ke ma faʻē, ko e fakapotopoto taha pē ke ma toe tali ke fakahoko ʻa e ʻiloa. Ngā ko siʻono fōtunga. Mālō. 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 Ka lele lelei pē polokalama ia mo e maʻu e huʻa vai ka mo kei tau, kei tau pē ke taimi ni ʻo fakahoko. Mālō. Sai, sai ia ko e tau talangofua pē ʻi loto fale. Mālō ia sai. Ko ia, sio pē ke Kōviti pē. Sai. Mālō. Ko ia. Tau fai ange ia fāmili, ko e loto e tau ʻa e ongo tamaiki ʻa Tafotila, tau fakaʻapaʻapa pē ki ai. Mālō. Tau lava e koloa ko e lotu. Mālō. Tau talitali ai pē siasi, ʻe ko e fakataukei, ʻe pē mo e vai momoko he. Mālō. Ko e 10 Sāne, tau ʻi fakahaʻele ai ki Saione. Ko ia. Mālō. Mālō. ʻAftātā ko e fai e malanga. Lava e fai ke kai Tafotila. Mālō. Mālō ʻaupito. Mālō. Mālō. ʻO Tafutila ko lava ʻetau fāmili, ka talitali ai ʻo siasi. Māfana taʻu tū ia, ē. Tulou. Tulou atu ē. Tulou. Lava mai. Ko ia. ʻAlo Faifekau, siʻi ʻetau lotu. Fāmili. Tulou. Haʻu koe ki loto ʻo ta. Faifekau pē ko e spot he ke sio ke ʻasi lelei ai ho ʻata. Pea ke meʻa mai koe ki. Fale tui ko ē. Naʻa mau, ko e laine ko fine tui tonu naʻa mau. ʻE fakatolonga, kole mai fānau, tama toketā mei muli ke fakatolonga ʻana. Ko fakatolonga ʻalu ki Nuʻusila. Sio ko e fakatolonga ʻi Nuʻusila, ne tau tui ki, naʻa ko ʻalu ko e masito ʻave meʻa ke fale meʻa ke print out e meʻa ke hūfō e. Ko e mālie pē, ko e masi pē. Ko e tā, ko e meʻa. ʻA pē ko ia ki Nuʻusila tau atu ni hanga ia te fai ko ʻo se. Ia. Sai. Mālie ia, ia he kutu ko fina o mau ia. Ko te fina pia ko ia ko. Ia pē tama supervisor. Ko tāna ne fai meʻa ko experience. Ko e specialist. Naʻe ako fakalelei. Ko ʻAviola, ko e mokopuna ʻAviola, ko ʻene tamasiʻi ʻAviola ko Lolo. Ko ia ko ʻAna. Seti ko ē. Poto pē ena, sai pē, kuo ʻosi fai pē ʻAna mo Sane, feʻiloaki kia koe. Moala. Pau pē, talitali. ʻIo, ʻe haʻu ʻa Sikotaki ni ko eni Moala lahi ē ʻaho ni. Mālō ʻa Sione. Naʻa ku kei siʻi ange pē mau nofo, mau sio mo Fina mo Takotino. ʻO mai e taʻu ʻe 10 mau nofo. Pea naʻa ku kei siʻi ko naʻa ku ʻapi. Ko tau pā ia Taniela. Takotino mo Fina mo Sione. Naʻe pē e konga e mau fānau. Tala mai kau meʻa atu ʻa e foʻi tuʻutuʻuni faka-Kōviti, ʻaupito pē ʻo te fasi noa. Ē Sione? ʻA ē? White floral arrangement. Ko ia ko e tafoki. Nā meʻa ko e sia ni tui ta ko e tafoki ia. Fotila. Ke mei ʻalu ko mokomoko ʻa e ʻea ʻo Kalevaliō, ē? Ka ke mau toe afe mai heni ka mau ʻalu atu pē ka ko e mo tamai. Siʻi ʻalu ke vaea. Siʻi ʻana pē kiate au ko e kiʻi fānau. Siʻi ʻofa mai Pelenaite, Tivaini mo e fānau, Sofilisi Elizabeth mo e fānau, ʻIsileli, Bryce, Maʻata mo William, kiate koe. Nau fakahoko mai pē ko e ma feʻiloaki mo koe kia kinautolu, ko e fakahoko ange kuo lava. Tau houa pē pea ke sipuli mo tau kiʻi loto fale masiva. Kuo lava hotau kiʻi ʻapi. ʻIkai ke mau toe ʻasi mai hē ka ke taʻataʻalo mai. Masane, Tesie, Loma ē. Ko siʻi fakaʻofa pea mo ʻAna. ʻIkai pē ha taha ke te tokia. Ko e ʻofa ko e faʻē. Masipaea. Sinole tamai, Sinole faʻē. ʻAi ke mau ʻalu ka siʻi fai ʻa e kai, kuo tuku e sēpuni ia ki lalo, tau ʻalu tautolu ki siʻi fakahekehe ka mou ʻalu. Pea ʻoku laʻā, pea ʻoku ʻuha, ʻoku kei feinga mai pē mo kiʻi toʻotoʻo ke tuʻu he sane, Pesi. Lomai, te mou toe haʻu fakakoʻeva mai. ʻIkai ke toe fai ʻeta puhi keke, ko e ʻaho 4 pē ʻo Sepitema mau tā mai. Hila teuteu ʻapongipongi mau ʻalu atu mo e kiʻi foʻi toʻokutu. ʻI siʻi fai ʻo puhi keke, ko e mau haʻu ʻoku ke maau. ʻAlo ʻIsi, ko Selemana mo Lusia, siʻi tauhi siʻi mau faʻē pē ke taukete ko eni. ʻOku haʻu pē mo moua ia tautau atu pē foʻi loka ia ʻe ta ʻoku nau nofo lelei pē nā heni pē ko e ke na ʻi heni. Tautau mai kau ʻopa momoho ko e ʻufi tale malolo mo tamai ʻIsileli mo Selemana. Naʻe ʻikai hala ha taimi ʻa te mou siʻi tokangaekina mai. Ko ena siʻi ʻoatu pē ko eni ko e haka ʻopa momoho ʻo ko Lusia ia mo ʻIsileli naʻe ʻomi ʻa tautau mai. Mālō mo ʻa siʻomou ʻofa, ne u pole tamai ka naʻe kei mākona pē ko hoʻomou ʻofa. Tela. Kuo siʻi hela siʻi ʻIsi mo Selemana. Siʻi fānau siʻi matakitaki mai pea momoho. Pehē ki he ngoue foha mei ʻuta ko siʻono tauhi ko ē mo ʻAna. Ko ʻenau fiemālie. Hoko mai atu kiate au ke siʻi tauhi e taʻokete ko eni ʻa e maumau koula. Mālō fāmili siʻomou ʻofa siʻi manatu ki he mata e faʻē ni. Ko Mana eni tila naʻa ke talaange ki ai. Teuteu Mana hoʻo kato ki falemahaki, fiemaʻu pē ka fokoutua mai, kuo maau e kato Mana ke ʻave koe ki falemahaki, ē. Hangē pē naʻa ke siʻi ʻilo, ʻosi pē uike ʻe taha mei ai, kuo ta ʻi falemahaki. Siʻi faʻē. ʻIkai ke ke toe siʻi heni tau foʻou ke tānaki siʻo misinale hangē ko e taʻu ni. Sai, te mou tuputupu ʻa te fiefia au ke fai mo au ke tau foʻou kau tisiko au ke misinale 2022. Pea u fakakata. Tila ka te ke aʻu ki ai, ʻe te u aʻu ki ai he ko te u ʻoi tuputupu au, ko e taʻu ē naʻa ke fiefia makehe mei ha toe taʻu. Tā ko siʻo fiefia fakaʻosi ē ka ke lava atu ki he feituʻu ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia taʻengata ka ko hēvani. Siʻi tala atu ʻema ʻofa kia Manuʻopangai ko maua ʻe Masai pē. Te u tokangaʻi lelei pē ʻa ʻAna. Ka ʻi ai pē ha tōnounou mo feʻamokaki, tuʻu pē foʻi toko tolu lalahi ke nau siʻi tokoni ko ia. ʻOua siʻi poloka mai au ha fātaki kole silini mei Tonga. Mālō, mālō siʻi fāmili, siʻi ʻofa he faʻē ko eni. Kuo hā siʻi meʻa naʻa ne lava. Ka siʻono lelei taha pē ia. Ka ʻi fē te ʻalu ki fē, ʻalu ki fē, siʻi heni pē faʻē. Te lau te haʻu kita he ʻoku ʻikai ke fie. Lele mai ko e kiʻi fānau ʻana ʻa ko Haki kia Mami. ʻOku na mami pē naʻa ta koe, ko koe naʻa ke tauhi kinaua mo ʻofa ʻia kinaua. Tau fānau eni kuo ke fakalongolongo. He kuo haʻu maʻu pē kuo ke tangutu pē ʻo kiʻi moe ngāue. Teuila, mālō. Mālō siʻi kāinga siʻi ʻofa. ʻAna ē. Mālō, mālō siʻi kāinga ʻofa, Tila ko ʻEleanena ko e taʻahine ko Viola. Siʻi Taluena, siʻi ʻAofia. Peʻau kia koe, ke siʻi tuʻo lea hake. Ko ʻete talanoa maʻu pē kia Viola naʻa ne ʻilo e ʻaukaimi ai. Tupunga ʻi monū mo e tāpuaki hū mai ki he fāmili ko ʻene fai ngāue mahuʻinga ni. Sane, ʻā pē pongipongi kai, ko e fakakaukau ʻā hake pongipongi fai ha lotu. Pea ke ʻaukai ke sio ki hoʻo kiʻi fānau ʻo ka haʻu, fua e kai. Lau e folofola, ʻikai ke moʻui e tangata ia he mā, ka ko e folofola ʻa e ʻOtua. Mau lotu siʻomau fakalekesi. Ke mau kumunia ko ʻemau mataʻikoloa faʻē. Ko e hoko ena Kalevalaio ko siʻomau ʻapi. ʻIkai ke mau toe afe mai hotau kiʻi afenga, ka te mau hoko he kai ʻamaka. Tamai, faʻē, kuo fēfē hake. Kuo fiefia tamai ʻoku ke ʻalu ai ka sili ʻaki kimaua. Sio mai kia tautolu. Iva ko e kau ʻāngelo. Kata mai ʻa Tila ē. Tokanga he veve mai. Mai Tila. Mo afenga mo tonu. Ia, ʻe toe tuku ke kai peanut butter, fai mai Naite, tā mai. Sane, kuo tau mai ʻeku peanut butter. Tuku ia Tila lele ai hoʻo toto. ʻIkai Sane, ʻoku ifo. Tila kai ʻaki e ʻilo, ʻoua kai ʻaki e ifo. ʻIkai, heʻikai ifo e meʻi mā ia he pata pē. Fiemaʻu pē ai e kiʻi peanut butter he ʻoku ngako pea ʻoku ifo. Tila, te ke tuku ke kai e ta peanut butter, toe pē. Siʻi Naite na fetuku mai meʻa ke siʻi kiʻi mākona ai. Kuo siʻi mālōlō lelei fatongia mele Naite. ʻOfa pē Naite ke hokohoko pē hoʻo mai ē. ʻA e pini peanut butter ke ma kai mo ʻAna hoko atu ko eni ʻoua ngata pē siʻi pekia faʻē. Ko Pesi eni Tila. Pesi, tuku ai mo ʻai ka ke tuku ke fakamapopo e taki moenga pelupelu. ʻA taua ke puipui ka taki ʻi huʻava. He ko e tā mai 11 mo 12 mei ngāue. ʻOku mou kei mohe pē moutolu. ʻAi fakataha pē kai pongipongi ia mo e kai hoʻatā mo e kai efiafi, ē? Mohe pē ke pāpā ia, ē? Hoko mai faʻē. Naʻa mei mole pē moʻui. Ke kei toko ua pē, ko e pē tolu fānau. Ko e meʻa naʻe hoko. ʻA maua kaukau tahi pea ʻi ai mo e tokotaha naʻe ʻikai poto he kaukau tahi. Kae piki mate mai ia he fai ko e kaukau te ʻilo e siʻi ngoto e melemo. Ka ʻoku ou poto foki ai fakatētē loufusi he ʻoku ou lele mai mei Haʻapai. ʻAi pē toe poto pē Tila he kakau, ʻio ha meʻa pē he ko siʻeku lele mai mei Haʻapai. Pea ne hao he taimi ko eni, pea ne tala mai, ne ʻilo, tā ko e ʻuhinga e hoko e meʻa ko ia, ke ako ʻene moʻui, tā ʻoku ʻi ai e meʻa ko e ʻaukai, ke maʻu ha tāpuaki. ʻIa Tila, mālō, siʻi ngaahi akonaki kotoa. Tā kehekehe pē ko e ke poto ai fakatētē lou fusi, hangē ko koe. Pongipongi foʻou eni ʻoku mau lea mautolu ke fakamahuahu pē kae tuku ke kamo ko e kikemo he ʻaho taliui Sepitema. Tafotila, misinale, ko au eni, ʻai kiʻi foʻi malimali. Ka ko siʻo malimali fakaʻosi pē ia, Sepitema ʻo e taʻu ni, kuo ʻalu tui mai foʻi tātā. Tafotila, misinale, ke fiefia, hiki hake kiʻi nima, ʻoku ou tui ko hoʻo ʻuhinga ko e taliui ia, hiki e kiʻi nima mo e tātā ʻalo. Ko e malimali, ʻoku ou tui kapau naʻa pehē atu Tafotila, ʻikai ke ke malimali, ka ko e toe foʻi hū atu ʻa e misinale, kakato mai ʻa e malimali. ʻIo. Ko e kiʻi nima hema. Fakalea atu ʻi Tila ē. ʻOu, siʻi fai fakalea. Ke siʻi tuha ko e kai e kau hopa momoho, mo e ʻū fifo ʻa ʻIsi. Selemana eni mo Teuila fai fakafeʻao, siʻo kāinga ʻi Haʻapai, naʻa ʻi he tafu, pehē ke filisi koe, siʻi fakakakato ʻenau fatongia. ʻAmusia koe faʻē ʻoku ʻi ai ha kakai. Ke ʻiloʻi pē ʻe mautolu ni ʻe ʻi ai ha kakai, ha taimi siʻi hoko ai e pule māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Ke siʻi ō mai ʻo fakalāngilangiʻi kimautolu. Ko eni ʻoku ʻi ai pē ho kakai. Neongo ko siʻo lele mai mei Tongoleleka. Siʻi tākai fala mai ke hūfanga lupe, ka ʻoku ʻi ai e kakai, nau siʻi ō mai fakahoko e fatongia. ʻOfa atu ki ho fofonga faʻē. Taʻane ʻai kātaki ke lahi maʻu pē. Sio mai ko au, ko e siʻisiʻi, ko haʻu mali mo Manu, ko e lahi, lahi meʻa hono kotoa, kātaki, fai lelei, ʻofa. Ko Taitila, ko Sisita, ko mali mo e lahi, hangē ʻoku kiʻi siʻisiʻi mo, ʻikai ke fuʻu lahi e kātaki, ʻikai Sane, lahi e meʻa kotoa, kiʻi siʻi ke te mali mo e lahi taha, lahi e meʻa hono kotoa, e ʻū meʻa lelei Sane, ka ʻoku ʻikai ko e fokotuʻunga e kovi ʻo ke fai, ē? Mālō muʻa faʻē, siʻo tuku mai hoku tala ke u ako mei ai. Ka tokangaʻi ange, fakafōtunga ha fononga. Tauhi e fāmili, ke melino, ko e feʻofoʻofa. Pongipongi foʻou eni, ʻoku lea atu, ʻikai ke ke lea mai koe faʻē. Tila, ʻai meʻa atu, ʻai se sokoleti, mo e hā, peanut butter, mo e hā, Panatolo, meʻa pē tolu, meʻa pē tolu. ʻIkai ke toe ʻalu fai kumi e Panatolo. Mo ta toe lele, ʻeva ka ta mai. Ta foki ka ʻi ta lele muʻa hala Longoteme ke u ʻalu ʻo ʻeva. Mo ke ʻalu he taimi ni ʻo ʻeva pāhia, te ke tangutu pē mei he. Sio ki matangi mālie, mokomoko mo hono ʻea. Siʻi ʻalu ko e fiefia mo tamai. Siʻi ʻofa pē siʻi ʻana mo au. Kae pē ko e pesimeka ni ko e fuʻu lahi ke fāpui ʻa ʻana. Ka te toe ʻalu kumi ʻa mali ʻo ʻana ʻi Tofoa ke ma nofo Tofoa ai pē. Ke ma ke Tofoa ni ʻaki ai pē. Ko via ʻAmelika, ʻe Tila ko holi ia ke ʻalu ki ʻAmelika. Ko ia ʻalu ko ʻana ki ai. Tupe ʻana ne ia heni ʻalu. Ko ia ai pē Tatofi. Lavinia Vika mo Siosiua Tatofi, ʻoku siʻi toko mai ha fea ʻa ʻana, mo feingaʻi haʻane visa, ke siʻi ʻalu atu muʻa ke ʻalu kumi ha mali pālangi ʻAmelika. Aʻu maʻu pē pea hoko mai pē se. ʻE mami, tuku hake ki ʻolunga talanoa ka tila ʻoku siʻi heka mai tila mo e ngaka fua ʻo paepae telefoni. ʻO tuku hake. Sai pē ia sai. Sio pē ko telefoni, sai pē ko tautau ē, sio atu pē. Haʻu mo ha kiʻi meʻatokoni, mālō Sane. Naʻa ki ʻota ika. Ko pea tangi haʻu mei Haʻapai, he ʻeke maʻu pē ʻota ika. Maʻu pē peseta hine. Ia. Ko e maʻu e seni. Puha. ʻAi pē ʻana fakahingoa mai pē ngaahi meʻa. Toki tahataha mai pē, paki pāsolo, ko hai ē, ko hai ē. Naʻa fufui foki e mana ia lahi. Mai pē mo ha kiʻi meʻa fea, ke fea ke maama ki seni mo mana. Ko e kiʻi tuliki ē, he ʻapo manu, siʻi faʻa taʻutu mei ai, taʻutu ʻaʻana. Toʻa pē, tamai tamai manu, toʻa pē. ʻOsi e tanu manu, ʻikai toe hala fakaminiti ane, tuʻu ā ka ta ʻalu ʻaʻahi kia manu. ʻOsi ange tila ta foki ʻaku efiafi kamata ke ʻea momoko naʻa ke puke. Kau seni ʻo mokomoko pē, ʻa te ta nofo pē ta heni ʻo hiva fakafetaʻi. Ta ʻalu pē ka ta toe haʻu ʻapongipongi. Haʻu e ʻaho ko ē kuo tuʻu hake, ko hake tā ia manu, naʻe tuʻu ʻi lalo he tuʻu hake ʻi ʻolunga pea ke taʻutu pē ko e pohenga sio ki ai. Haʻu kuo tānaki e tairi he uike ʻe taha, lau, meʻa ko tā pē tohi e manu he kiʻi tairi e taʻu, taʻu ʻe hoko, taʻu hoko, taʻu hoko. Ko haʻu ʻa ʻaho, ko ke maʻu loto ko tā ko e meʻa naʻe tohi e manu heʻene kiʻi tairi. Tamai Sani, ko sia naʻe meʻa naʻe hoko kia manu he ʻaho ko ē, mo ē. Siʻi tānaki fanga kiʻi tohi ʻa manu. Naʻa ke akoʻi au ke poto ʻai salusalu, ʻai tuʻo ua pē foʻi kaponga hipa pē, pea tilai. Ko fē ho konga Haʻapai ke ke poto he ngāue. Tui e pati hipa. Ka ʻai lipstick ia, ʻikai hipa ia. Ka ke siʻi teuʻi mautolu, tapa kotoa pē. Pea tuai mai ʻa koe, pea tonga hai kuo ke tuʻu ange koe hala mo e funga tanitani. Naʻa ke ʻi fē ai pē, tiuti. Te ke tiuti pē ko ā koe uike kotoa pē, ka ʻosi haʻu ʻa ia kuo lahi ʻo aʻu mai. Kātaki pē faʻē, ka naʻa tōnounou. Fakamolemole ange au, fakamolemole ange ʻAna. ʻOku tā mai pē faʻē, ta lele ki Western ko e kiʻi silini. Tā ko ē kuo ʻosi ʻi ai hoʻo lisi ʻa koe he peesi ke ta ō mai mei falekoloa. Ko e kiʻi siʻi tā ange ʻo lau ange lisi ko e panitolo pē mo e sēti. Ke ʻosi ʻilo ko e meʻa pē ʻoku ou kau ki mahenga, ko e foʻi panitolo pē paʻanga ʻe ua mo e sēti paʻanga 150. Ko Loma ē Tila. Ke ʻalu ko ē ʻi falekoloa, kae toho ʻe ia sēniti, mei he tuʻunga sēniti ke faʻa fufū ai. Tā ko ē ʻikai ke ʻilo Loma naʻa ke ʻosi lau ʻe koe ko eni, ʻo tuku he fakapolu, pea ke toki tangutu ai, ka pehē Loma ia ka, meʻa Tila, siʻi ʻosi ʻo Kolinita naʻe tānaki pē ki hoʻo kiʻi fiemaʻu. Ke lau ko e Haʻapai koe ke poto fakapotopotoʻi e meʻa hono kotoa pē. Ko e sio ki he kahaʻu. Nevahe pea manuia pea ke tānaki ke ʻilo hono levaʻi e paʻanga. Kae vahe hoku hoa ʻaku pea ʻikai ʻomai ia ka au ne ʻosi ʻilo ia ʻoku ou potopoto ia he fakamole ki he paʻanga ke meʻa noa ia. Kātaki pē siʻi kāinga Manu, ka siʻeku longoaʻa he pongipongi ni ko e ʻalu eni ʻa e faʻē, ʻikai toe ʻi ai ha faʻē. Kuo ʻosi. Mau ongoʻi ʻalu makatu. Mau fakaʻofa ʻa e ʻalu he misinale, ko mau fakaʻofa. ʻIkai ke ʻi ai hamau taki ke haʻu ʻo tokoni ki homau masiva. Sai ko e ʻalu ki ai, ʻosi ʻAmelika fakaʻana. ʻIkai ke toe tokanga mai ʻana, ʻo tokoni mai pē ʻana ʻe kia. Ko e fiefia e tānaki misinale. ʻIkai ke loto ke haʻu he efiafi ko ia, tuku mai pau ʻa tātou fakalata ʻetau tānaki misinale. Tau fiefia kotoa, fakaʻofoʻofa mo ʻetau meʻatokoni. Ka ke ʻalu pē pea ke vave mai ʻau, telia naʻa ku tōmui ki he misinale. Ko e fiefia. Ko e kiʻi he taʻiliʻili pē ʻi muʻa. Ka ko e ko siʻo misinale fakaʻosi pē ia. Mālō muʻa fānau, fāmili. Siʻi lava fatongia ki siʻi faʻē. Siʻi noʻo e meʻa kotoa ke siʻi fua ke te fatongia fakalotu. Ka tau ʻuiʻanga pē ia. Ko eni kuo ʻosi tatau mai faʻē kia kitautolu. Foki ia kia Tamai. Ka siʻi ʻomai pē kiʻi sēniti ia ko ia fakatoutou mai kia faʻē, ka ʻoku ke ʻosi tauhi ʻa Kaʻana he hoko atu. Kuo ʻosi fakaʻofa ia mai pē ke tangi, ko siʻi tangi ʻa e masiva. Mai pē paʻanga ʻe Kaʻana. Mai ka ko e te kia ko fufu. Ko eni te ne tala ia moʻoni ka ko full pē he credit, ʻosi faʻa ʻoange. Malimali e fefine. Malimali e laʻi tākolo, ka mau lele ki Malapo. Ko siʻi ʻomai e price, ʻene sēniti, ke siʻi tuku mai pē ki kā, ke ʻave ʻaki, pea mau fuofua lele ia ki Malapo, kolokolo e ki kā, he laʻi tākolo. Heka pē fefine mei mui mo e fiefia. Teʻeki ai ʻosi uike ua haʻu au ʻalu he kā. Ka mou siʻi nofo pē mo ua pōpōlave pē mo ʻana ʻi ʻapi. Ko e ʻalu ko ē. Ko mai mei Kalikalio, ʻo moko mai mei ai, mei Tamai. Pōpō talanoa mai, siʻi sio mai ke mau ʻasi atu. ʻAho 8 pē ʻo e māhina totongi, hū mai ʻene kiʻi vahe ki he ʻakau ni faʻē. ʻIkai te hū mai 85 ia he māhina ni. Masiva kiʻi ʻakau ni ia hoko atu ko eni. Mai pē, sane mai ke fakapotopoto ka kiʻi fiemaʻu. Mālō, mālō, siʻi ʻofa e puleʻanga ki he kau vaivai, lave e faʻē ni. kau tā mai ko eni, kapau ʻikai ko ha kiʻi fika ʻoto ʻi he fakatatali mai telefoni. Taukete ko e fai pē ho loto, ke toʻo ki lalo. Nau me tala mai pē ke tuʻu ai tā lahi ia ke tā faʻaki toʻo hema. Ka ʻatā mai pē ia kātaki ko e faleʻi mai ia ʻanai ki hē. ʻIkai sai pē ne kuku lai tā lahi ne tuʻu hē kae toʻo pē lai tā siʻi ia ko e tuku vata ka ke tuku e lai tā siʻi. Ko e tuʻanga. ʻIkai sai pē ʻanai, ko e lehi ʻa kana kuku lai tā lahi. ʻIo, ko e tali pē fai lotu ʻa e siasi. Ko e tau pē ko e 7, ka ko e ʻosi 9 ē. Mahalo te nau ʻi heni ʻosi, nā nima ko e ʻosi ko e. Mau siʻi kei tānaki ko e siasi nau mo e ko. Te u ʻalu ʻo tānaki ʻo tatā ʻalu tui tofoa ē. Ē? Tui leva tatā ʻi tofoa ē. Ē? Te loto te ki ai. Tamai fila ke mai ke ka mana ki. Ki ʻave māmani pa ke tata. Ke tala. Ina nai te ko batu lakau ko ngalo ko. Eka ni ʻuhinga nai te ko batu lakau ʻo ʻuhinga ke hala ki mana ʻo. Ko ʻuhinga nai ko batu lakau ila. ʻO. Ko batu lakau ni ʻuhinga ke tuki ʻolunga. ʻAi, ʻio. ʻIo. Ko e te felo loto, ko e ʻuhinga. Sika misi, ko Mālō. Mālie Tila. Mālō nani. ʻIo, faingamālie Stella. ʻIo. Mālie, faifekau, tonu, ʻi tona mosili. Pea mo e ʻAfio ʻa e ʻOtua Mafimafi ʻi hotau lotolotonga. Pea mo e kelekele ʻeiki ʻo Haʻahavea Lahi. Tapu atu ki he Fahuloa. Fai hono fakangeingei he ʻaho. Tapu ki he ʻUlumotuʻa. Maʻa e ongo fāmili. Toki tonu ai ʻa e mamahi ʻa e ʻaho ʻoku tau ʻi ai. Tapu ki he siʻi fānau paea. ʻEne Tafutila, misinale. Meʻa pē ho tokanga. ʻI Pevela. Fakamolemole ka ʻomai ha faingamālie. Fakaʻosi mai e siasi he pongipongi ni. Koeʻuhi ko e ʻaho ʻoku fai ai ʻa e fakamāvae mo e fakaefita. ʻE taha e ngaahi moʻungaʻi fakaefita. Fungavaka Siasi ʻo Tonga Tauʻatāina, vāhenga Vainī, pea mo Longoteme, ʻe fai hatau fāmili. Mālō. Tau hiva pē hono 63 e himi. 63 ko e mita 12. Laumālie monūʻia, kuo ke hokosi hono ngata ʻo ho ʻaho, kovi lalo ni. 63 ko e mita 12 ke tau hiva. Mālō. Mālō. Laumālie monūʻia, kuo ke hokosi hono ngata ʻo ho ʻaho, kovi lalo ni. Laumālie monūʻia. Ko e ngaahi ʻaho tangi ʻi ho fakamamahi. Ko e singamālie ke ke ʻalu koe. Ko e ngaahi ʻaho tangi ʻi ho fakamamahi. Ko e singamālie ke ke ʻalu koe. ʻAlu mo kau fononga ko e kau ʻāngelo. ʻO fakahinohino ki he Tuʻi ko Sīsū. ʻAlu mo kau fononga ko e kau ʻāngelo. ʻO fakahinohino ki he Tuʻi ko Sīsū. Veesi fakaʻosi, ʻoku tali ʻaki ia ʻa e fuʻu kalauni. Ko ʻene meʻa fakatau ke ne foaki mai. ʻOku tali ʻaki ia ʻa e fuʻu kalauni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai fakahēvani ʻa e ʻAfiona. ʻOtua ko ē ʻo e langi pea mo e māmani ʻoku mau ʻi ai. He ko e ʻOtua ko ia talu ai pē mei muʻa ʻi muʻa ʻa e ʻAfiona. Tamai, naʻe teʻeki ai ke ke fakafuofua e langi, māmani ko eni mo e fonua. ʻIo, talu mei muʻa ʻi muʻa ʻo aʻu ʻo taʻetupu mo taʻengata, ko koe pē ia ko e ʻOtua. Tuʻi koe ʻo taimi mo ʻitāniti na, ko e fau taʻeliu ʻa e ʻAfiona. Ke fakaleveleva ʻi loto langi na, pea ke ʻaniu he maama ʻa ia ʻoku mau fetangutuʻi ai. Tamai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha maka, teka pe mafili he māmani ko eni ʻe taʻefofonga ki ai e fofonga ʻo e ʻAfiona. Ko e ʻAlifa mo e ʻOmeka ʻa e ʻAfiona. Ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga ʻa e ʻAfiona. ʻOtua ko ē naʻe pehē tui ki ai ʻa ʻĒpalahame, ʻAisake kae ʻumaʻā ʻa Sēkope. ʻOtua tatau pē ʻoku fuʻu ki ai ʻa e meʻa moʻui kotoa pē ʻi he lalo māmani ko eni. He ʻoku mau ʻilo fakapapau ko e ʻOtua ʻofa ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻofa ʻoku fakatātā ki he moʻunga, ʻoku fakatātā ki he moana. Ko e ʻofa ʻoku mau loloto monūʻia ai he ʻaho fakakoloa ko eni. Pea neongo ʻoku mau fakatātā mai ki he ʻapitanga ni, ko e ui maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Ka ko hai tū ʻe te fealaʻaki nima pea mo e ʻAfiona. Ke ʻaniu pē koe pea ke fakaleveleva he meʻa kotoa pē ʻi he māmani ko eni. Ko ʻemau moʻui ʻoku hilifaki pē ia he toʻukupu māfimafi ʻo e ʻAfiona. Pea moʻoni pē e lau ʻa e pēteliake ko Siope. ʻIlonga ʻa kinautolu ʻoku pekia ʻi he ʻEiki, te nau toe tuʻu ki he moʻui taʻengata. Ko e tangata ʻoku fanauʻi ʻe he fefine ʻoku fua nounou ʻene moʻui pea fonu ia he mamahi. Tupu hake pea tuʻusi hake ko e fisiʻi ʻakau. ʻOku puna ia hangē ko e ʻatā, pea ʻoku ʻikai tuʻu maʻu. Ka te mau kumi mei fē ʻa e tokoni? ʻOku māʻoniʻoni ho houhau, koeʻuhi ko ʻemau ngaahi angahala. Ka ʻoua ʻe Sihova māʻoniʻoni lahi, ʻOtua māfimafi lahi, ko e Fakamoʻui māʻoniʻoni mo ʻaloʻofa lahi, ʻoua naʻa ke tukuange kimautolu ki he ngaahi mamahi kona ʻo e mate taʻengata. Ke ʻaloʻofa mai kiate kimautolu. Ko e efu pē kimautolu he fononga ko eni. Fakatau ke mau fakamālō. ʻAfio mai ʻoku mau ʻi he kelekele ʻeiki ko eni. Koeʻuhi ko e ui maʻa mo māʻoniʻoni ki he faʻē fita ko eni. ʻA e fefine naʻa ne laukau ʻaki ʻa e moʻui faka-Kalisitiane he māmani ko eni. Fefine moʻui fiefia he ngaahi kātoanga kotoa pē, tautefito he ngaahi kātoanga ʻo e lotu. Ne hakahaka pē ʻi loto Saione, pea mo hono kiʻi tokotoko. Ka mau mata meʻa tau feiva he ngaahi faʻē fita pehē. ʻI he ʻaho ni, kuo mau māvae mo e fefine. Tafakila, ʻe ʻikai ke ngalo ho fofonga ʻiate kimautolu. Hoko ʻa e feituʻu na ko e ako lahi ia kiate kimautolu he fononga ko eni. Naʻa ke fiefia pē ʻo aʻu ki he tali ho ui he māmani ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe fakatamaki ke hoko. Naʻe meʻa kotoa pē naʻa ke fai, naʻa mau fakamoʻoni kotoa pē ki ai. ʻI he pongipongi ni, ua lolo heni, tauhi lotu, kae ʻumaʻā siʻi kāingalotu, kau fineʻeiki, kae ʻumaʻā siʻi kau tangataʻeiki ʻo e lotu, ʻe ongo fāmili, ko ʻemau fiefia ke fai ha kava tuku. Ko e lotu pē, pea mavae pē mo e feituʻu na. ʻIkai ke mavae ʻa mautolu ha meʻa. Meʻa pē naʻa ke moʻui ʻaki ʻa e lotu. Ko ia pē ʻoku mau lele mai mo ia. Mau kole fakamolemole, Tafatilo. ʻOi ko homau taʻu. ʻIkai ke ofiofi ia ko e taʻu lotu. ʻA eni ʻoku ʻi ai ʻoku mau fakahoko pē fatongia. Ko e ui maʻa ʻa e konifelenisi kakato ʻa e Siasi ʻo Tonga Tauʻatāina. Pongipongi ni, tau kava māvae. Fū ho kava. Ka fū ke ngali tangata. He naʻa ke hela hono ngāue. ʻA e ʻapi mo e kolo, naʻa ke holi mo feinga ki ai. He ʻaho ni, ʻikai ke toe fakaveiveiua ʻemau tui ʻa moutolu. Kuo pau ke ke maʻu ho ʻapi. ʻAki hoʻo tali e ngaahi meʻa kotoa pē ʻa e siasi. Fungavaka Siasi Tonga Tauʻatāina ʻo Vaini. Kau ko e ngaahi faʻē toli ʻa e mau loto he moʻui. Ka tau ka māvae ʻaho ko eni. ʻOfa pē ke ke hoko ko e faʻē fika. Ke mau fakatātā atu kiate koe. ʻO hangē ko ʻemau manatu kia Kuini ʻEseta mo hono ʻulungaanga naʻa ne talakamote ki ai. ʻAlu ʻo tānaki fakataha e kau Siu kotoa pē ʻoku nofo ʻi Susani. Ka mou lotu, ka mou ʻaukai, ko au. ʻO na mou kai ʻi he ʻaho tolu mo e pō tolu. Ko au mo e kau fefine te mau ʻaukai. Ko ia te u hū ai ki he tuʻi ʻoku ʻikai taau mo e fono. Pea ka u ka mate ai, te u mate pē. ʻAho ni, ko e ʻaho ē. Neongo hoʻo mālōlō ko ena, Tafotila, ʻoku moʻui e Laumālie ʻe fiha 100 ʻi he siasi ko eni. Ko ia pē ko e tōʻonga lotu naʻa ke fai. Tōʻonga fiefia. Pea ke mole atu e husepāniti, pea ke kei tuʻu fakakalikali pē he lotu. ʻAho ni, lea māvae mai ki he tangataʻeiki faifekau. Ta kava tuku ē. ʻO mau hoko atu e fai fatongia, pea mo e fononga he māmani taʻeʻiloa ko eni. Neongo ʻoku lolotonga tō mahaki fakaʻauha he māmani ko eni, ka te mau tali pē mo lotu fakafetaʻi. Hā pē ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua, mau tali pē. Ko e finangalo pē ʻo e ʻOtua. Mau lotu atu ko eni ko e siʻi fale Naupaea. Fakamolemole ʻAlā. Lilingi mai e lolo ʻo e nonga mo e fiemālie. ʻA ia naʻe tafe hala kava ʻo lelo ni. Ke tafe siʻi fale Nau ko ē. ʻI ai e kau tangata nau ʻotu muli na. ʻIkai ke nau siofia e fofonga ʻenau faʻē. ʻE fakafetaʻi pē, fakalakalaka e tekinolosia he taimi ni. Nau sio pē mo nau ngaahi feituʻu kehekehe māmani ko eni ki he fofonga ʻenau faʻē. ʻOku mau lotu atu ʻOtua, fakamonūʻia ange siʻi fale Naupaea. Nau hoko muimui pē ki he meʻa naʻe taki kinautolu ki ai ʻenau faʻē, pea ʻoku tau ke mau fakamālō. Toenga ongo fāmili, mālō mo te kalake pē meʻa kotoa ki he ʻAfiona. ʻAho ē, kuo pau ke falekehe kai siʻi folau ʻo Tafotila. ʻOku mau tekaki atu e meʻa kotoa pē ki he ʻAfiona. ʻOua naʻa ke tuku ange ke tuēnoa e ʻamanaki fāmili ko eni, ʻoku tau ke mau fakamālō. ʻA e ngaahi meʻa kotoa pē, kotoa pē ʻoku ʻikai ke aʻusia heʻemau lotu he houa ko eni. Fakakakato lotu pē ʻa e ʻAfiona. ʻAfio mai ʻa homau Tamai ʻOtua, mau kei tau fatu ko e fānau. ʻOku ke fai ʻa e meʻa mau tāpuaki, mau fakamonūʻia. Mau kole kotoa ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ʻa homau Fakamoʻui. ʻOfa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Toka mo e ngaahi ʻaloʻofa, fahu, ʻulumotuʻa, siʻi fānau paea. Pea ki siʻi tapa tila ʻo e houa ko eni. Pea ʻoua naʻa hili, kae fai pē tangata. Tapu mo e ʻOtua Māfimafi ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo houʻeiki. Tapu mo e fahu. Tapu atu mo e kakai faifekau. Pea ki he faifekau mo e vāhenga ngāue. Laini, mo Temi. Pea tapu mo e siasi. Tapu atu maʻa e lotu. Fale matāpule. Tapu māvae pea mo e faʻē Fiti. Mo ne toka mei he fakalakepa he ʻaho ni. Fai e fakaʻapaʻapa fakaʻosi e fāmili mo e siasi. Tapu Tilo, misinale. Tau hūfanga atu ai maʻa e lotu. Hala e kolosi, ka tō ha tuʻunga, ʻikai fakatapua. Ka kei kafataha pē, lotu lelei, ke hapai talu e hake ʻa e peau kafakafa. ʻOku mau fakafetaʻi, mo siʻi fānau paea, Hana, Sani, pea ki he toenga fānau. Mamata mai he ngaluope mei ʻotu muli. Mau fakafetaʻi pē, ʻi hoʻomou hoko, ko e paletuʻa, ʻi he nofo masiva, koeʻuhi ko e fonu lotomata, meʻa ʻo Niu e pule ʻa Sihova. Māʻoniʻoni pē pule ʻa Sihova, ka ko hoʻomou hapai e lotu talu mei he hake e peau ni, hoko ia ko e fakamaʻamaʻa, hoko ia ke holoholo ai homau loʻimata, ke fakatuʻamelie ai ʻa e fononga, ne hangē ʻa e fononga kuo kaupoʻuli ʻi vaha. Ko e tokāʻone e ʻaho ia, ko hoʻo lotu maʻa e lotu. Ko e taulama e Laumālie Māʻoniʻoni, tau aʻusia mai e pongipongi. Ko e koloa ia e lotu, mau fakamoʻoni he pongipongi ni e loto houngaʻia moʻoni. Neongo ʻemau toe pē ʻa fānau. Tau kakato e vaitupe ko hoʻomou lotu. Talu e afe maʻu pē ʻa e lotu homau loto fale ni. Hangē pē ʻoku ʻikai ke mole ʻa e faʻē ni. ʻI ai pē ʻa e kakai nau tongia e tupe. Hapai e kolosi ʻa e ʻEiki. Hiki ʻa e matakiloa ʻo taki e fononga e kau vaivai. Ko ia e fakamālō mo e loto houngaʻia. Moʻoni e lotu, hangē ko e lolo naʻe lingi ki he ʻulu ʻo ʻĒlone, ʻikai lelei e nofo fakataha e kāinga. Hangē ko e hahau ʻo Moʻunga Heamoni, ʻo ne fakavaiʻia e potu pakukā ʻo e Tonga. ʻOku pehē ʻemau koloaʻia ʻi he lotu, kuo lilingi mei he tataki muʻa ʻe he faifekau mo e siasi. Lave mai ia kiate kimautolu, pea hoko ai e loto naʻe fonu he mamahi, fonu he kovi. ʻOi ʻemau monūʻia, ko e kovi kuo hili, ko e fakamoʻoni ʻa e kau pilikimi. Toe pē ʻa e fiefia he feʻao mo e ʻEiki, ko e fakamoʻoni ʻa Tafotila he pongipongi ni mo kimautolu. Kuo tō atu ki he kauvai, kuo fai ʻe ia hono fafanga, tufa mo e fuʻu koloa, holo mo e loʻimata, fakainu ki Vaiola. Fakafetaʻi e lotu, fakafetaʻi e manatu mai, ko e fefine naʻe ʻikai ko ha talaihanga mai, ʻemau fiefia he taimi ʻa faingamālie ai ʻa Tafotila ke afe ange ki he toenga e fāmili ke mau futa potungofua. ʻI he taimi ʻoku ui ai ia he fatongia ke hoko ko e fahu ʻi he fatongia ʻi he fāmili. Meʻa pē ia ʻe taha ʻoku ʻikai ke faʻa mānava fiemālie ki ai ʻa Tafotila ʻo mahino ʻa hono laumālie fakatōkilalo. ʻE fakatolotolo pe fakaʻeteʻete hūfanga he fakatapu e haʻu ʻa Tafotila ki ʻalofahu ha kātoanga e fāmili. Meʻa pē hono loto ʻene fakamasivesivaʻi ia ʻo ʻikai loto ke hili ia ki ʻolunga. Te mau fakamoʻoni fakataha ai mo e lotu kuo mou mānava moʻui ia ki he talaloto. ʻEne fiefia pē ke kau he lotu ʻaki ʻa hono kotoa. Kae ʻikai ngalo ʻene fakatōkilalo koeʻuhi kae hiki ʻa hono ʻEiki. ʻI he fiefia e pongipongi ni, fakafofonga lea e ʻulumotuʻa Moalalahi mo Pouanga, ongo fāmili, mau tali houngaʻia e lotu ʻa e kau faifekau, nau tauhi fakalaumālie e faʻē fita ko eni. Loto fale ni, hounga ki he siʻi fānau paea. Mautolu kotoa pē pehē ke mamata mai he ngaluope e toenga e fānau fakapaea ʻoku muli. ʻOfa lahi atu Mafitoʻ e lotu. Kuo kakato ʻa e feʻiloaki, pea mau fakaʻapaʻapa kotoa pē ki he kōmita hiva mo hono tuʻutuʻuni. Ko e pongipongi ni, ʻoku mou meʻa mai pē ʻo fai ʻetau lotu. ʻI ai pē ʻi vai momoko ʻoku teuteu. Ke mau tuli atu pē ki he taimi naʻa tau femahinoʻaki ai. Kuo fakakakato pē feʻiloaki e fānau ʻanepongipongi. Kuo kakato ai e teu e fakahekeheka mo e fakaʻapaʻapa. Fakamolemole atu ai Mafitoʻ he lotu. Kae fakakakato atu pē ia. Kae fakamālō atu ai. Siʻi ʻa pē ha lea. ʻOku fakamālō maʻa langi mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakakakato atu ai ki homau vaivai. Leva e malanga. Tulou atu. Tulou atu. Tulou hifo. ʻI Vevela. Kole pē ke u hūfanga atu he tala fakakakato. Kuo takulua ʻi he pangai ʻo e mamahi. Fai atu pē ha fakamālō. Manatu melie ʻa Mafitoʻ e lotu, kaeʻumaʻā e kāingalotu, kātokātoi, lotu lelei. Tataki he tangataʻeiki faifekau. ʻA neongo ia, ʻoatu pē homau ʻofa ki he siʻi fānau paea. Hanga he Kōviti mo hono ngaahi nāunau ʻo taʻofi tuʻu. ʻOku tau tui ʻoku ʻa e ʻEiki e meʻa kotoa. ʻOfa atu kia Siofilisi, kaeʻumaʻā siʻi Palesi mo e fānau ki he Vahafolau. ʻIsa naʻa ngalo siʻi Sāne, kaeʻumaʻā siʻi ʻAna. Kau fakataha he ʻaho. Talamonū atu pē, ʻofa pē kei tau malingi mai e kelesi taʻemomoto ʻa e ʻOtua Mafimafi. Fakanonga ʻi ho loto fale. Lolotonga e fuʻu taimi faingataʻa ko ē. ʻI Vevela te mau lepa pehē, te ta takaua pē. He kuo ta taha ʻi he lotu lelei ʻa e ʻEiki. ʻE fakamālō atu e maʻu faingamālie. Fakakakato ai e fakamāvae tuku mo e fefine, faʻē fita. Taha, ngaahi vāsikula. Vaka Siasi Tonga Tauʻatāina, vāhenga Vainī mo Lotemi. Leveleva e lea. Mafitoʻ e lotu, māvae lotu pē. Thank you, Lord. Mālō. Fua pē fakahekeheka ho ʻaho. ʻE ko e konga pālangi ʻo Takotila, ʻo tau Tonga leleka. ʻAho fakapālangi pē. Fakapālangi pē. ʻAho fakahekeheka ʻo mai pālangi pē. Ia no konga muli. Pea te ʻaho mahu fononga te u tuʻa pē he. ʻAi ko e tau fai pē taimi 10 pē. ʻOku ʻi mamaʻo no kai. Nau pē. ʻAi ki muʻa pē ai tau. ʻE ʻalu e fau ke fakaava e tēpile. Sio no ai pehē. Ko nau ō ke fakaava e tēpile, ka ʻikai ʻa te fau. Ko ia. ʻE, ʻio. Ko e te maona, ka tango pē. ʻIo. ʻI taula pē ʻo lova. Mana. ʻIo. Ko ia. ʻIo. Tino ʻalu mo Mana mo Teuila. Ko tēpile. Pata vale a ka me ke. ʻAve pahu ke tēpile. ʻIo. Ke ke fie ʻalu ia? Mana, taki mai Teuila. Ko ia. Tahi ke siʻi manatu e tio te sikakala ke haʻu mo Valeti pe ko hai. Ko ia. ʻOtua Māfimafi, ʻikai pē ke mau fiu ke pai he ui kiate koe. Lolotonga ʻemau maʻu e mānava e moʻui ka ʻoku mate pē ʻa kimautolu. ʻAho ni ko e ʻaho pē naʻe pau ke hoko. Ko ʻemau ʻamanaki naʻe hilifaki he funga ʻo e taʻeʻiloa. Pongipongi ni mau lea fakataha mo e poto he pongipongi ʻa ia ʻoku mau ʻi ai. Fongia homau loto he ʻamanaki ʻoku tuai ai ʻene hoko. Hoko mai ai ʻa ʻemau holi ki ai, Tamai, ʻoku tatau mo e ʻakau e moʻui. Pea mau patapata he pongipongi ʻa ia ʻoku mau ʻi ai. Neongo naʻe fai hono kotofa he ʻaho ni, ko e kotofa ia ʻa e tangata. Ka kuo hoko ʻemau ʻamanaki he fakahoko ʻa hoʻo ʻAfio. ʻAfio mai ʻoku mau ikuna e ngoueʻanga lotu fakamāvae pea mo e faifita ko eni. Fakaafeʻi kimautolu he ʻulumotuʻa ki he palepale ko eni. Ko ia ko e meʻatokoni kuo fai hono teuʻi, ko e ʻaho pea mo hono founga. Meʻa pē ʻoku mau loto hanga atu kiate koe Sihova, ʻoua naʻa ngalo siʻo fofonga. Ko e matavela naʻe fai he pō, ko ʻene maliu atu eni. Ko e foki ange ʻa e ivi mo e mālohi. Ngaahi anga meʻa kotoa pē naʻe tō mei ai ʻa e ʻofa he houa ʻoku mau ʻi ai. ʻIlo ai ʻa e fahu. Kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa mo e ngaahi fāmili hono kotoa. Mo mama e lava e ngaahi fatongia ʻoku kei toe ʻia Kalaisi ko e ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻI he meʻa ni pē ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Toka mai ʻa e ngaahi ʻaloʻofa, houa ʻoku mau ʻi ai, ʻo na hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. heni mai maki, ko e ʻufi ʻa ko Tila. ʻIo, ko mo au ki a Toutai. Kau meʻa ko ena mo au toa kai, ko Paulu eni. I put it where? ʻIo. On the other side. ʻAna, kai. ʻIo. ʻIo, ʻio, te u ʻalu atu. ʻIo, te taku ki te fakafeʻao. Sai ange vaʻe vaivai, e vaʻe. Tuku taku, ko foʻi tuʻu e tuʻo taha pē mo tuʻu pē fakahaʻele ʻo ʻalu ai. ʻIkai te ki tau tau au e ko vaʻe. ʻIkai, ʻikai ke te lava. Ko e foʻi tuʻu pē ʻi ʻolunga ko e ʻalu lā ai pē. Lava mai ki Sona, haʻa he ki Kubai. Haʻa ai ki, ko uia ka tamai ki haʻa ai ki Muʻavai. fuʻu tēvolo ʻo toe foʻi tuʻu. Fakaʻasiʻasi hake. ʻIo, hake tai ʻa ki ua vai. Ko e sea ko ena ʻe hā, ko e ʻapi. ʻIo, mahalo sai ko e faifekau pē naʻe siʻi ʻai ke tuʻu ʻo piki hake ai. Hai. Naʻe feituʻu naʻe piki faifekau, ke siʻi piki hake ai. Sai pē ke haʻu e tamasiʻi ko e toki ʻalu. Siʻi fai atu e fatongia fahu. Mōsese. Mālō, ia. Siʻi ngaahi fakalelei, ʻEiki, ʻi he meʻa, ʻikai ke tau ʻilo ʻetau fononga mo e faingataʻa ko eni. Ko e ngaahi meʻa ʻoku hoko kiate kitautolu. Ē? Kapau ʻe tō mai. Faingataʻa, tau ki fonua Fisi. ʻE anga fēfē. Ka fēfē. Ē? Sio pē ki he ʻīmisi e fefine. Siʻi Thank you. Thank you. Mālohi ki hiva. Mālohi faifeʻau, kau fefine. taha maʻu pē ʻa e kātaki ke lahi. Mālō muʻa faʻē, siʻi maʻu akonaki lelei, ke pupuni e kau mataʻikoloa. Mālō siʻi ʻofa, ʻofa ʻikai ʻeke ha totongi. Lina ʻi. Lina. Thank you. Ko e maʻu pē na pea tala mai. Come, you wait here. Come. Hello. Yes, I'm coming. You're not my mother. I'm your mother. You're my cousin. Come. Wait. Remember. Remember me. Oh, I have to say goodbye. Remember me. ʻIo, ʻe Pesi, kiʻi ʻai atu e tangata ke nau mai hiki atu kusi maʻau. Maʻu, ē? Hia. Kātoa naʻe ʻoatu. Kātoa naʻe ʻoatu ʻai ke toʻo mataʻākanga. ʻAi ke u ʻalu ʻo toʻo mataʻākanga ʻi Talamai. ʻAlu ʻo ʻomai kātoa. ʻO ʻai ka tuʻuʻanga. ʻIkai, ʻai ke toʻo. Liteisi, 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 ko e ʻakau. ʻAlu ʻo ʻomai ke ta ʻalu ʻo ʻomai ia. Liteisi, ʻalu ʻo ʻomai ke ta ʻalu ʻo ʻomai. Where's your bag? Mia! ʻAlu ʻa Sila ē. ʻAlu leva ʻo toʻo ʻetau kiʻi ʻapi. Fetaʻu. Ko eni. Fetaʻu. Lahi ʻa e fetaʻu. Ke fakafoʻou mai ko ke. Loma, ko e kiʻi. Loma. Thank Mou kātaki ʻo meʻa ki ʻolunga. ki he matāpule, ki he palesiteni, ki he pule ʻa e fonua, mālō, tapu ki he pekia, Tonga ʻi Taveni ʻe Puleki. Tapu ki he fakaʻosi meʻa. Tapu ki he ʻulumotuʻa, kae ʻumaʻā siʻi fānau, fāmili, kae ʻumaʻā foki e taulotu, mo e kāingalotu ʻo Vaini. Tapu atu ki he kau fineʻeiki, kau tehina, kae ʻumaʻā e kau tangataʻeiki. Maheni, kae ʻumaʻā e fāmili, Sola mo e Vulanga. Kau heni he pongipongi ni, fai ha ouau fakamāvae, mo e tauhi ʻaho, tau heni he pongipongi ni. ʻI he ʻaho 27 ʻo Sepitema, naʻe hoko atu ai ʻa e tuʻutuʻuni fakataputapu ʻa e Puleʻanga, koeʻuhi ko e faingataʻa fakalilifu kuo tau aʻusia ko e taimi. Ka ʻi he tuʻutuʻuni ko ia, ke tuʻu mo holo ʻaki e siasi, fai hono muimuia, talangofua, fakaofiofi ki ai, ʻaki ʻa e fakahoko ʻetau ngaahi ouau, fai putu fakanounou. Makatuʻunga ai e hohaʻa fai he pongipongi ni, moutolu ʻoku tau heni he pongipongi ni kae ʻumaʻā e fāmili, tuʻunga ki ai ʻetau ouau he pongipongi ni. Ka ko e kole fakamolemole atu. Tuku muʻa ke tau hoko atu ʻa e polokalama, ʻosi pē ʻeni kuo fai ʻetau himi. Haʻele, lau atu e haʻele, lau ai ʻa e, lau atu ʻetau ongoongo, fai ʻetau malanga, hili ia ka fai atu ʻa e lotu, ʻetau kelesi, ʻa e pule vahefonua. Kole atu ke tau kamata leva. Folofola ʻi he kamata ke pē fai. Tapu ki he misinale, 63 ʻi he Pita Kupua. Laumālie monūʻia ko e ʻAposi. Ngata ʻo ao kovi laloni. 63 ʻi he Pita Kupua, pule ake tau ika. Laumālie monūʻia ko e ʻAposi. Ngata ʻo ao kovi laloni. Laumālie. toetuʻu ki he moʻui taʻengata. Kole ke u fakamalumalu pē tala fakatapu ʻo ʻaki ʻa e ʻaho atu ʻa e ongoongo nounou ʻo e fefine ko eni. ʻAho. Fai pē ʻa e kiʻi ʻokoʻoko, ʻo ke ha tō nounou ʻo kole fakamolemole atu ki he fāmili. ʻI muʻa kakato, ʻEliame Akotila Lolo Misinale. Fāʻeleʻi ʻa ʻEliame Akotila Lolo Misinale ʻi he ʻaho 18 Tīsema, 1940. Kolo, Tonga Leleka, Haʻapai. Fāmili naʻe tupu ai, ʻa ia mo fakakakato ʻene taʻu 81 ʻo ʻEliame ʻi he ʻaho. Fāmili naʻe tupu ai, ko e tamai ʻo ʻEliame Maika Lolo, ʻi Taunga Vavaʻu, Tonga Leleka, Haʻapai. Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Faʻē, Laisane Siʻi Ieti Kolo, Moʻungaʻone, Tonga Leleka, Haʻapai. Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. ʻE maʻu ai fānau ʻe toko ono, ʻa ia ko e tangata ʻe tolu, mo e fefine ʻe tolu. Sione Lolo, kuo ne pekia. Fīnau ki Pulotu Lolo, rāua mo Penu, pekia. ʻEliame Tapatila Misinale, ʻa ia ʻoku tau ʻi ai he ʻaho ko eni. Taniela Maika Tauʻola Lolo, ʻAna Lolo, Pativi Lolo, ʻa ia ko e fānau kotoa kuo nau pekia. Ko e ako naʻe ako ai ʻa ʻEliame Tapatila Lolo Misinale, naʻe ako pē he Kolisi Lolelū ʻi Haʻapai. Ngāue, ko e tauhi ako. Naʻe ʻi ai pē ʻa e taimi naʻa ne hoko ko e tauhi koloa. ʻA ia naʻa ne fai fakatau ʻi he ngaahi koloa. Fāmili ʻo e pekia. Mau hoa ʻEliame Tapatila Lolo Misinale, ʻia Manu ʻOpangai Misinale. Kolo, Vainī, Mataika, Vavaʻu. Hangē ko e mou, ʻia Manu Misinale, naʻa ne penisoni mei he puleʻanga, ʻe ʻoua ʻe siasi ʻo ne hoko atu ʻi he siasi. Fānau ʻe toko nima, toko ua fefine, toko ua tangata, toko tolu fefine. Pelenaite Lolohea Misinale Tapatila, ʻoku ne nofo ʻi Tātofi, ʻoku ne nofo ʻi Hawaiʻi. ʻA ia ko e lahi eni, Pelenaite. Mau hoa ia ki he foha ʻo e Faifekau Pule ʻo e Vahefonua Tongatapu. Sofilisi Pehoko Misinale, ʻoku ne ʻi ʻAositelēlia. ʻIsileli Misinale, ʻoku ne ʻi ʻAmelika. ʻAkanesi Misinale, ʻoku ne ʻi Tonga ni. Laisane Sileiti Misinale Taufa, ʻoku ne ʻi Tonga ni. ʻA ia ko e toko nima ia. Mo e fānau ʻe toko ua, ko Maika Tauʻola Lolo, mo Maʻake Pini Lolo. Ngaahi mokopuna ʻe toko 11. Ko e tuʻunga fakalotu ʻo e pekia, naʻa ne lotu fehuʻi he 172 ʻi he Siasi Tonga Tauʻatāina. Tokoni ʻaho he 1973. tauiʻaho mei he 1990. ʻA ia ko hono taʻu fakalotu mei he 1972 ki heʻene pekia ko e taʻu ʻe 49. Tuku pē melia mei hono lakanga he lotu. ʻI ai hono himi manako, 167, Kapiteni ʻa ʻIsileli, fononga ʻi he toafa ko e ʻEiki. Veesi manako, Sione vahe 14, veesi ʻuluaki, ʻOua naʻa mamahi homou loto, ka mou tui ki he ʻOtua, tui foki kiate au. Ko e ngaahi okooko ia kuo maʻu mei he ʻōfisi ʻo e Siasi. Koeʻuhi ko e fakamāvae pea mo e pekia ko eni, ʻoku ou kole fakamolemole atu ki he fāmili, ʻoku ʻi ai ha tōnounou ki he okooko kuo fai, ʻoku ou kole fakamolemole ki he fāmili. Mālō. Kole fakamolemole atu. Ke u fakamalumalu atu ʻi he fakatapu kuo fai ʻi he ongoongo. Kae lava ke fai ha kiʻi malanga siʻi. ʻIkai tatau kau ha malanga, koeʻuhi ko e lao, ko e tuʻutuʻuni, ʻikai ke ta loto ke tau fepaki mo e puleʻanga, ka kuo pau pē ke tau muimui ki ai. Ko e tohi ʻoku ke fai ai ha felāveʻi ia mo e pekia ʻa e ʻaho ni. Fakamolemole pē, koeʻuhi ko e pekia ʻoku ʻikai ʻaonga ki ai ʻa e malanga ʻo e ʻaho. ʻOku tau fanongo ʻi heʻene taimi naʻa ne lotu ai, pea fai fatongia, pea ne hoko ko e pōpula ki he māʻoniʻoni, feʻunga mo e taʻu ʻe 49. Pea ʻi heʻene pehē, ke maʻu ai pē ʻa e tohi, ke felāveʻi mo kitautolu, he ʻoku ʻikai ko e ʻaonga ʻo e malanga, pe ko e talanoa, pe ko e fai ongoongo, ʻi he kaunanga ko ē. Ko e folofola, ʻi he malanga siʻi, ʻa ia ʻi he Sione vahe 12, veesi 2, konga pē kimui, ʻa ia ʻoku pehē hono lau. Pea naʻa nau sio ki ai ʻa e ʻohomohe. Ko e konga ia, ʻa e tuʻutuʻuni ai ʻe Kalaisi ʻa e feituʻu ke nau ngāue fakaʻosi ai mo ia. Pea hoko mai mo e māvae, pe ko e pekia naʻe fakahoko ʻe Kalaisi. Ko e lea ko e ʻohomohe, ʻoku tuʻu ia ʻi he folofola, ʻoku teu ʻa e ʻohomohe. ʻA ia. ʻOku tala mai ʻi he folofola ia ke tau teu ʻa e ʻoho. Ka fakamuimānoa mai ia ʻi mui ʻi he mohe. Mahalo, ʻi he taʻu 1960, ʻe kimuʻa mai ai, ʻo fai atu ki mui. Naʻe lahi ʻaupito hono ngāueʻaki ʻa e lea ko eni ko e ʻoho. Tuʻunga, ʻi he fefolauʻaki ʻa Tonga ni mo e ngaahi ʻotu motu. Teʻeki ko ha fakafakamisi. Ko e vaka, ko e vaka lā pē. Pea naʻe teu pē ke folau ʻa e taha mei he fāmili. Ko e ngāue lahi ia ʻoku nau fai. Ko e ngaahi ʻa ʻoho ʻa e folau. He ka kamata e folau ʻoku ʻikai ke matangi lelei, ʻe lava pē ʻo tētē pē ʻi tahi ʻo ʻosi ʻa e uike. meaʻi ʻene pehē, ʻosi tupunga ai ʻa e ngaahi ʻa e ʻoho ke lahi. Teʻeki ke ʻi ai ha feituʻu ke fai ai ha ngāue ika. Ko e ʻoho, ko e teu pē. Ka faingataʻa ʻa e folau ʻo fuoloa, ko kinautolu naʻe lelei ʻenau ʻoho, naʻe teu, ʻoku nau fiemālie pē. Ka ko e ʻoho ko eni, talamai ko e ʻoho ke mohe. Teuteu ʻa e ʻoho ke mohe. Ko e talanoa ʻa Sīsū naʻe fai kia Lāsalosi, naʻe talaange ʻe Sīsū ki heʻene kau ako, Tau ʻalu tautolu ki Pētani. He kuo mohe hotau kāinga ko ia ko Lāsalosi. Pea naʻe pehē ʻe heʻene kau ako, ʻEiki, naʻe toki kumi ni kitautolu ki Pētani ke tāmate. Ka kuo ke loto ke tau toe foki ki Pētani? Pea tala, kapau ʻoku mohe, tuku ia he ʻoku ne lelei ai. Talaange ʻe Sīsū, ko e mohe, ʻoku ʻuhinga ia ko e mate. He ko Kalaisi, kuo haʻu ʻuluaki pekia ia, naʻe polopolo muʻomuʻa ki he toetuʻu ai. Ke maʻu ai ʻe māmani ʻa e ʻamanaki te tau toetuʻu kotoa pē. Hili ia ʻa e fakamaau ʻe fai, ka ʻilo leva ʻa e feituʻu takitaha ʻoku tau ʻi ai. Naʻe ʻuhinga ai ʻa e lea ʻa e kau ākonga, tau foki, tau ō fakataha pē mo Kalaisi. Ka kapau te tau mate, te tau mate ai. ʻI heʻenau talanoa ko eni naʻe pehē ai ʻe Sīsū ki he ongo ākonga, mou ʻalu ʻo teuteu ʻa e ongo mohe. ʻOku talanoa ki he fefine ko eni ko e taʻu eni ʻe 49. ʻEne hoko ʻo pōpula ki he māʻoniʻoni kae tuku ange ʻa e moʻui tauʻatāina ʻa ʻena naʻa ne fai. ʻE fai ai ʻa e folofola ʻa e ʻEiki ke teu ʻa e ongo mohe. Ko ia ʻe kāinga, ko e ongo mohe naʻe ʻi ai ʻa e kau ākonga, ʻa e kau tama ko eni ko e kau ākonga. Ko e ʻuhinga teuteu ʻa e ʻoho ki he mate. ʻOku fakafofongaʻi ʻe he mohe ʻa e mate. Pea ko e teuteu ko ē ʻa e ʻoho ki he mate. He ko ia ʻoku tokanga ke teuteu ʻene ʻoho ki he mate, ʻe toetuʻu ia ʻi he ʻamanaki lelei. ʻE hoko ʻa e ʻoho ʻoku ne teu ʻo hangē ko ia ʻoku tau lolotonga ʻi ai he taimi. Ka toutoua ʻa Saione ʻi he ʻaho mo e pō, ʻi he ngaahi houalotu kotoa pē. Ko ʻetau feinga, koeʻuhi ko e ʻoho ia kuo ta teuteu ki he ʻaho ʻo ʻetau mate. Ko e ʻaho ʻo ʻetau mate ʻoku lelei ʻa e ʻoho naʻe teu. ʻOku ta tokoto ʻi he fiemālie. Pea ko ia naʻe ʻikai ke teu, ʻoku talanoa ki ai e folofola. Ko ia ʻoku pekia ʻoku muli, naʻe ʻikai ke teu ia. Pea ʻikai ha toe potu ia ʻe fakamaʻa. Pea ko ia naʻe teu ʻa ʻene moʻui ʻi heʻene mohe, ko ʻene pekia ʻoku maʻa, ʻikai ha potu ia ke toe ui ia. Ko e folofola naʻe fai ʻe Sīsū, ko e folofola angatonu. ʻi Aponoa. ʻI he lolotonga ʻo ʻeta moʻui ko eni, ʻomi ai ʻa e folofola ʻo tuku hangatonu kiate kitaua ke teuteu mo ta oho ki he mate. ʻA ia ko e mate kuo toetuʻu ʻa Kalaisi, ʻe pehē pē ʻetau toetuʻu ʻi he ʻaho ʻo e fakamaau. ʻE toetuʻu kotoa pē. Pea ʻilo ai ʻa kinautolu naʻe teu ʻa ʻenau mohe, ʻoku nau toetuʻu ʻi he tefito. Pea ʻilo ai ʻa kinautolu naʻe ʻikai ke teu maʻa ʻenau mohe, ʻoku nau toetuʻu ʻi he taʻefiemamata ki hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka ko kinautolu ʻoku teuteu ʻi he ʻaho pea mo e pō, hangē ko e folofola ʻa e ʻEiki, ke mou moʻui ʻo fakatomala. Koeʻuhi ka mole atu e ngaahi angahala ʻoku tau fai, tuʻunga ʻi he fakatomala. Pea ko e fakatomala ʻoku ne hanga ʻo fakamaʻa kitaua mei he angahala ʻo e lolotonga. Ka ta hoko ki he ʻaho ʻo e fakamaau, ki he ʻaho ʻo e toetuʻu, ʻoku ta toetuʻu ʻi he fiefia, ka ta kalanga fakataha mo e kau māʻoniʻoni ko eni, ko eni ʻa homau ʻEiki ʻoku mau tautea. Ko ia ʻe kāinga, kau ʻi he maumau e fai ko eni, kuo ui kitautolu ʻe he kaunanga ko eni ke tau haʻu ʻo mamahi. Kiate ia kuo ne foki ʻi he hala ʻe foki ai ʻa māmani kotoa. Ka kuo ne foki naʻe mahino. Lahi ange ʻene taʻu naʻe teuteu ai ki heʻene mohe, ʻi he taʻu naʻe tauʻatāina ai ke fai hono loto ʻi he māmani ko eni. Naʻa ne pōpula ke tauhi ia ʻi he māʻoniʻoni. Koeʻuhi, ko e hoko mai e ʻaho fakamaau, naʻa ne pōpula ke tauhi ʻene moʻui ki he māʻoniʻoni, ʻoku ne toetuʻu ʻi he fiefia. ʻI he toetuʻu ʻi he fiefia, te ne fanongo mai ki he folofola ʻa e ʻEiki. Ka ʻi ai haʻo maʻa ʻi he fiefia, inu hoʻo uaine ʻi he fiemālie, pea ke fononga ʻi ho hala, he kuo maʻu ʻe Sihova ʻa hoʻo ngaahi hala. ʻOku ʻi ai e talanoa kiate kitaua ʻi he anga ʻo ʻetau moʻui. Lahi ʻaupito ʻa e ngaahi fili ʻoku ne fakafeʻātungiaʻi ʻo ʻeta moʻui. Pea hoko ai ʻa kitaua lolotonga ʻeta teuteu ke feʻiloaki mo hota ʻEiki, ʻoku hā mai ʻa e ngaahi faingataʻa ke fakafepakiʻi ʻa ʻeta moʻui ʻi he fononga ʻoku tau fai. Ko e taha eni ha kuonga ʻoku meimei anga tatau e fakakaukau ʻa e kakai ke fakamālohisino ke maʻu ʻa e moʻui lelei. Pea fakamālohisino ko e teuteu ki he ngaahi sipoti ʻoku faingamālie ai ʻa e tola. Ka ko e sipoti ʻoku feinga e tangata kotoa pē ke ne ivi lahi mo mālohi, koeʻuhi ke ne hanga ʻo ikuna ʻi he taimi sipoti ʻa hono fehangahangai. Ka ʻoku te ne ikuna, pea ʻiate ia leva ʻa e pale mo e fiemālie. Kāinga, ʻoku sipoti ʻa e taha kotoa pē ʻo aʻu kia kitaua. Pea ʻoua naʻa ta pehē ʻoku ʻikai ke ta kau ki he sipoti. ʻOku ta kau he sipoti he ʻoku ta feʻauhi mo hota fili. ʻE ikuna taua ʻe hota fili, pe te ta ikuna ʻa hota fili. ʻI he sipoti ko ia, ʻoku folofola mai ai ʻa Sīsū. mo ikuna, ʻe naʻa ku ikuna. Ko e ikuna ʻe Kalaisi ʻa māmani ʻaki ʻa e sipoti, kuo ne folofola ai ki māmani. Mou muimui ʻiate au, he ʻoku ʻiate au ʻa e moʻoni mo e ʻaloʻofa pea mo e moʻui. Kāinga, ʻoku ʻi ai e fakatokanga ʻa e folofola ʻo e ʻaho ni, tupunga ʻi he ui ʻa e fefine ko eni ʻa tautolu, ʻo tau ki Saione, hono kotoa. Ke tau teu ʻa e ʻoho, he te tau mohe. Teu ʻa ʻeta moʻui, he te tau mate. Ka ʻi he ʻaho ʻo e toetuʻu, ʻe toetuʻu ʻa māmani kotoa. ʻI he ʻaho ʻo e toetuʻu, ʻe ʻilo ai ʻa kinautolu ʻoku nau ikuna, mo kinautolu ʻoku ʻikai te nau ikuna. Ko ia ʻa e lotu mo e kole, mo e malanga, akonaki, ʻoku fai kiate kitautolu ʻi he ngaahi ʻaho ni, ke ta teuteu ʻo ta ō mo ia. Ko ia, te ne teu ʻo malava ʻa hono ʻoho ko e ikuna, ʻoku ʻi ai e ʻamanaki lelei kiate ia. ʻO hangē ko ia ʻoku hā ʻi he talatuku ʻa e kaunanga ko ē. ʻOku ʻiate ia ʻa e ʻamanaki lelei ʻi hēvani, pea mo e moʻui taʻengata. Pea mo e mole, pea ka fai ʻaki ia. Tau lotu. ʻE ʻOtua ʻaloʻofa, ko e Tamai ʻa homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia ko e toetuʻu pea mo e moʻui. Pea ko ia ʻoku tui kiate ia, ʻe moʻui pē ia, ʻo kapau ʻe mate. Pea ko ia ʻoku moʻui mo tui kiate ia, ʻe ʻikai mate taʻengata ia. ʻOku mau kole ʻi he angavaivai, ʻo fakamātoato kiate koe, ʻe Tamai, ke ke fokotuʻu hake ʻa kimautolu mei he mate ʻo e angahala ki he moʻui ʻo e māʻoniʻoni. Koeʻuhi ʻoku mau ka ʻalu ʻi he moʻui ni, ʻe mau mālōlō ʻiate ia. Pea ʻi he toetuʻu lahi ʻi he ʻaho fakamui, ke ʻilo ʻa kinautolu te nau lelei ʻi he ʻAfiona. Pea ke mau maʻu ʻa e tāpuaki ko ia, ʻa ia ʻe fakahā ʻe he ʻAlo ʻofeina kiate kimautolu kotoa pē. ʻOku ʻofa mo manavahē kiate koe, ʻo pehē, haʻu ʻa kimautolu ko e fānau monūʻia ʻa ʻemau Tamai, ʻo maʻu ʻa e puleʻanga naʻe teu moʻo kimoutolu talu mei he kamataʻanga ʻo māmani. Tamai ʻaloʻofa, ʻoku mau kole kiate koe, tuku ke mau maʻu eni ʻa Sīsū Kalaisi, homau Fakalaloa, homau Huhuʻi. ʻĒmeni. Ko e ʻaloʻofa ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua, pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻiate kitautolu kotoa pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻOku ʻi ai e lava kakato ia ʻa e ouau ʻo e siasi. Hoko atu e fatongia ʻo e motuʻa ʻo e fāmili. Mālō ʻaupito. Mou kātaki ʻo meʻa ki ʻolunga. Hello? Hello? Pa? Tapu e ʻOtua ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu e fānau mo e makapuna, Nōpele Maʻafu. ʻOi. Tapu mo Sonatane Fulivai mo houʻeiki. Tapu mo e fānau mo e makapuna, Nōpele Tuita mo houʻeiki. Tapu mo e fānau mo e makapuna, Takauola mo houʻeiki. Tapu mo e kelekele ʻo Haʻa Havea. Tapu mo e fahu. Tapu mo e faifekau pule vahefonua, Siasi ʻo Tonga Tauʻatāina. Tapu mo e faifekau tauhi ʻo e ongo vāhenga, Vainī mo Longoteme. Mo haʻa faifekau. Tapu atu kātoa. Mafu tō he lotu. Mo e fale matāpule. Tapu atu mo e ongo kāinga, ongo fāmili. Ko e fakatulou atu mo e kau pekia ʻoku nau tatonga he malaʻe ni. ʻOku ou kole fakamolemole atu ki Tano. ʻOku ou fakahamahamā atu ʻa Pita Vela, ʻe fakafofonga e fakamālō ʻa e ʻulumotuʻa, Malalahi mo Poua. Hao atu pē ʻo hūfanga he hala e kolosi mo e malanga fakaʻeiki ʻo e ʻaho ni. Kae fai e fakakakato fatongia ni. Fakamālō atu ki he faifekau pule ʻo e vāhenga, faifekau pule ʻo e vahefonua, ʻI he tauhi fakalaumālie ʻo e faʻē. Tauhi ʻaho ko eni, ko e pilikimi ʻi he fua kolosi ʻa e ʻEiki. Ko ʻemau faʻē, ko e ʻofefine, ko e kui. Ne fakapaea mai e kumi e fonua mo e kahaʻu. Ko e tauhi fakalaumālie. Pea ko e ʻaho ni, fakahekeheka ʻaki ʻa hono fekau fakafolofola mo e akonaki. ʻAonga ia ki he ʻulumotuʻa mo e toenga e fāmili. Hoko atu ki he tauhi ʻo e lotu, fonua mo e lotu. Fakamālō atu ki he siasi, ki he ngaahi tokoni ʻofa kotoa pē, ki he tuʻunga pē ke mafu e lotu. Talu e hake e peau ni, mo hoʻomou tauhi vāhanga taʻe, ʻo hapai e lotu faka-Kalisitiane, huluhulu ʻaki homau loto masivesiva. Fakamālō atu ki he fale ʻo e houʻeiki, ʻe ʻomi e konga kelekele, ʻe tokoto ai siʻemau fefine paea mai ki he kolo ni, ka kuo mou ʻofaʻi, ʻo ʻikai toe fakahilihili, ka ko eni ko ia ʻi hono tokoto atu, fakafetaʻi e ʻofa. Kuo lau pē ʻo hangē ha taha naʻe tupu hake ʻi Hūfangalupe. Fakamālō atu e fāmili mo e ʻofaʻanga mo e kaungāmaheni. Fakafofonga atu ʻi ʻana pē ke sani, toenga e fānau. ʻA e loto houngaʻia moʻoni. ʻE tuku ha moumoua, meʻa mai e houʻeiki. Kau faifekau pea mo e fakalāngilangi, pea mo e fakahekeheka mo e fakaʻapaʻapa ʻo fakakakato e ʻaho ni. Fefine eni kuo tuku ʻi hono ʻapi maʻa. Ka ko ʻetau tuʻutuʻuni, ko ʻetau mātuku pē ʻaho ni, te ua tau Sāpate, te tau lava ia. Fakamālō atu ʻemau faingamālie. Kei pē ʻofa kuo teu e fāmili. Toto atu pē muʻa ia ʻoku tau mai meʻa lelei hala he. Fakahoko ia ni. ʻA ʻetau māvae ʻaho ni, tauange mo e ʻOtua ke ne fakakakato ʻemau vaivai, mo e tōnounou. ʻOku fakamālō mai ʻa langi. Leva e malanga, kae tau. Hoko atu e kau haʻa tufunga. Ko lava ē. ʻIo. Mālō ka fefine. Sane, mālō siʻi ngāue. Mālō ʻaupito. ʻIo. Peti. Tui, mālō. Ia. ʻŌ, ʻio. Hello. Naʻe pehē ia ko ʻeku ʻalu atu tuʻo tolu ʻaku eni. Lita. Ko fē ia? Tau ʻai ha mo meʻa. Ke vave ka tau ʻalu. Ke vave ki he. Ko e. Mālō. Mālō tamai. Unga he na te unga taha. Ei, ʻoe ke na ʻafa, ʻafa tai taha. ʻOe ko Milemila ua ia ka Milemila taha ia. Ko kau ia, sio kau. Haka kātoa ʻana ia. ʻIo, au. Ke a meʻa e talitali eni. Ko e ʻalu pē ke ʻosi. Uila, mālō. Mai nima, mai nima, piki nima, piki nima. Tama. Mālō.